Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда абула, цинги доб заманиялъго Шамалдасан бачӀулеб хӀанилъ букӀулеб рагӀулила, хӀан гьабулаго хӀалтӀизабулеб булъунидал Маккайин абун. Гуриша, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъов кванила, ще, умматалда лъазе букӀизе, якъинго нилъеда лъан гуруго букӀана батаналдалъун шарияб хӀукму чӀуларелъи бичӀчӀулеб гури. Амма ихтият гьаби цо иш буго. Суал цӀехезе бегьила, гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ихтият гьабуларев чийищха вукӀарав абун? Авараг вукӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мушарригӀ, шархӀ лъезе витӀарав чи. Ва жинца лъулеб шархӀ букӀичӀо кинаниги камилал авлияазе, акътӀабазе, нужабаазе лъураб. Жинца лъураб шархӀ букӀана гӀисиназеги, загӀипазеги, камилазеги, гьуркьухъазеги, хавасазеги, хавасал гурезеги гӀам гьабун лъураб. БичӀчӀулеб гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб сагьвилъиялъул суждаги бу тагӀлиман минна, нилъеда малъун гьабураб, ва гьеце цогидабги нилъеда лъазе гьабураб, аварагас гьабураб жо букӀула гӀаммаб куцалъ жинца гӀаммаб халкъалъе, гӀаммаб умматалъе хӀукмулъун жиб гьабулеб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дуниялалъул рукъов цинги жив хӀалтӀана жинца умматалъе гӀаммал хӀукмаби рихьизаризе. Гурищха? Жив вукӀичӀо цохӀо камилавги гьабун, гьадинан гьабейилан жинца тӀад лъуравлъун, жинда лъалеб букӀина кинавниги чи жиндир умматалъул камилав вукӀуларевлъи, къуватасда гӀадинан загӀипасда тӀад гьирлъезе бегьуларевлъи. Гурищха? Гьеб, ва югӀламу, лъала, мимма зукира, рехсараб жоялдасан, аннагьу ла юхӀкаму бинаджасати сукарил эфренджи, африканский чакар чурукаб букӀиналдалъун хӀукму гьабуларила, аллази иштагьара анна фигьи дамул хинзир, гьелъулъ булъунил цинги би бугин абун машгьурлъараб, ма лам юшагьад халтӀу дами бигьи, гьелъулъ би жубай нилъеда бихьичӀебгӀан заманиялъ. Бихусуси, хасаб куцалдалъун, ва ла гӀибрата, хал гьаби гьечӀо, бимужарради жари гӀадатил куффари бигӀамли сукари бихалтӀигьи, цинги хал гьаби гьечӀила, гӀицӀ гьабун кафурзабазул гьедин гӀадат бугин абураб жуялда нахърилълъун гӀамал гьабиялдалъун, цинги иш гьечӀин хъвадулеб бу ширванабазда жаниб, нилъедаго бихьичӀелдаса нахъ. Пулана сапуналъулъ букӀула гьадин, додин, гъодин бицулила, нилъеда бихьизе кколила. Яги хъван букӀизе ккола, достоверный куцалъ букӀи чӀезе ккола нилъе. ГьечӀунани гьадин абун, додин абун, гъодин абун ширванабазда хъвадулеб бу, гьелъулъ гӀибрат гьечӀила. Валакин киниги ширванияс хъвадулев, ГӀабдулхӀамид Ширванияс, алварагӀу ла яхфа, варагӀ балъго гьечӀила. ВарагӀалдасан теккулила, варагӀалдасанха. Амма шаргӀалъ бегьунгутӀи гьечӀила. ВарагӀ ккола сомнительный жо те, амма шаргӀалъ бегьулищ, бегьуларищин абунани бегьулила. БичӀчӀулуго нилъеда, гьаб кутакалдасан кӀвар бугеб масъала бу, жакъа нилъер заманиялъ гӀемераб адин букӀула, дадин букӀула, гъодин букӀула абун бицулеб жо букӀиналъ нилъеда мухӀканго лъазе кколила, рагӀараб жоялъ жо абуларила, капурзабазул гӀадат бугониги, ва ла гӀибрата бимужарради жари гӀадатил куффар, гӀицӀго капурзабазул гӀадат гъодин битлъиналдалъунги хал гьаби гьечӀо, бигӀамли сукари бихалтӀигьи, булъунида би жубан чакар гьабиялдалъун гӀадат битлъи абун, нилъеда якъинго лъалеб гьечӀегӀан заманиялъ. Валакинал варагӀ ла яхфа, гьанив варагӀ балъго гьечӀо. Нилъеца бицунеб жо ккола шаригӀат хӀукму. ВарагӀалдасан ккола кинабниги дагьаги хилаф бугеб жоги тун мухӀканаб буси. Гьелъулъ лъилго ишкал гьечӀо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.